Kén kabaré? Woi, becik-becik. Melatih tiang ini di STT Swakarma. Swakarma. Ini tuni di belakang ada jaja, ada kopi, ada nasi. Onyang tiang dah. Onyang lah. Oh, onyang lah. Kelang besi di belakang telah benci. Lah. Oh, yang lah tuh. Di banjar mani masang ténda paling. Aduh, ini ampura, ampura. Mula caleg boleh nih. Aduh. Tapi Ali. Nah. Ali. Ah, ya apa su? Apa? Beli ketemu kemarin beli ini di, Gék. Iya, maksudnya? Iya, beli kan céléng Bali nih, céléng Lendres uling luar negeri. Iya tuh. Iya, makanya pesuan di Bali lain. Anak oyong-oyong Bali ditu, Li, sakan-sakan nak malu, Li. Nah. Kéngkén suba ramé penonton ke Bali, Li. Wah, ramé saja nih. Eh, yang sakan ramé coba cek malu tepuk tangannya pang semangat, Li. Ayo, tiang mas tepuk tangan. Oh, kéngkén, Bin. Nah, nah, jadi musik, musik, musik digoyang. Ah, ini cewek cantik. Iwak peyek, iwak peyek, iwak peyek nasi jagung. Sampai nenek. Rempong tetap sanjung. Halo, iwak peyek, iwak peyek, iwak peyek nasi kulit. Sampai tua goyang sampai nenek. Ya rempong memang oke goyang lisik. Di sini aku menghibur kamu, menyanyi dan bermain bersama. Rempong ajak kamu bergembira dan bahagia selalu. Sini ajak rempong ajak kamu menyanyi dan bergoyang bersamaku. Sini ajak rempong ajak kamu bergembira dan bahagia selalu. Swastiastu. Om Swastiastu. Mana lo cekeng ya boleh. Sira ragané niki? Tiang Madé Andi Sudarma Putra Bagus Kencing Céléng Lendres. Kéné jeneng Céléng Lendres mémé Déwa Ratu saja. Ini cén bangkiang cén basang. Bangkiang sing lah. Aduh nih. Ternyata apa? Aduh nak gedean kencang gitu. Aja. Oh, wai pang, satu hari berapa kali makan? Pang lima. Pang lima? Oh, semeng sekali, siang sekali, siang kali kedua, ini sore sekali, malam sekali. Menjap snack di belakang juga. Oh, bisa, bisa makan ular? Ini snack makan. Ini snack. Oh, snack, snack bahasa Inggris. Aduh, untuk bisa bahasa Inggris jangan. Ah, makan pang lima wai. Oh. Yén ke belakang biasa. Biasa, biasa. Oh, kloset mungkin gedé nih. Kloset ini yang penting bisa pikul tengah. Oh, pikul tengah. Aduh, Bli Adi, ngoyong nih malu. Jangan tumben ngaturang ayah dini sing kéto. Biarkan dulu saya memperkenalkan diri. Berikan tepuk tangan untuk tamu kita luar biasa. Injak ben motor di belakang nah. Nggih. Suksma. Nggih, suksma banget niki. Sareng-sareng. Nggih, tumben yang nepukin Céléng Lendres gitu. Tiang ngaturang dirgayusa majeng ring STT Swakarma, nggih, suksma banget ring Banjar Panca Dharma, mungguing. Ya. Nggih, pamit dumun tiang kang ngidi nasi dumun. Nggih, mula jalan. Nggih, juara ini dia nasi kuningne. Demen di Bali tiang. Nah, nah, demen di Bali. Jelas, demen di Bali, kijang-kijang ngidi nasi cilo. Oh, dijong ngidi nasi, tinggal dewasa kan. Ini dua, ngidi nasi, ngidi dewasa, gila.